Welcome to today Fresh Manna. Correction, an opportunity for growth. Proverbs 12:1-2. Person wey dey happy when dem correct am get wisdom, but anybody wey dey vex when dem correct am no get sense. God dey happy with good people, but e dey condemn those wey dey plan wicked things. Correction na the act wey dey bring person back from mistake or wrong road, make dem follow better standard, truth, justice, or wetin correct. E fit mean to correct person opinion or behavior. God word na strong instrument of correction, as 2 Timothy 3:16 talk am. All scripture na God breathe am, and e dey useful for correction, for teaching, for reproof, and for training in righteousness. Proverbs 3:12 talk say God dey correct the people wey im love, to push them to do righteousness and to growth. God word dey correct us by opening door for growth. No be just change, but real transformation. Correction for scripture no be only to point wetin dey wrong, na to open door for wetin fit become right, healed, restored, and strong again. Correction and discipline suppose dey rooted for love and guidance. All of us suppose humble enough to receive and to give correction when e dey needed for progress and growth. Who love their pikin pass? Na the parent wey allow the pikin make e do wetin go harm am, or the one wey correct, train, and even punish pikin so that e go fit learn wetin dey right? Correction no dey sweet, especially when na God dey correct us, but e dey show say God love us deep. When God correct you, see am as proof of im love and ask am wetin im dey want to teach you. People dey respond to correction in different ways. Some go accept am with resignation, some go accept am with self-pity, thinking say dem no deserve am. Some go vex and resent God, and some go accept am with gratitude as wetin loving Father dey give. The way we respond to correction dey determine how deep and how strong our growth go be. Many people dey resist correction because of pride, thinking say nobody suppose tell them wetin dem already know. But nobody dey above correction. For Galatians 2:11-21, Paul correct Peter publicly and strongly because Peter dey compromise. Even though Peter be church leader, he act hypocritically. E know better, but fear of people opinion push am. Proverbs 29:25 talk say fearing people na dangerous trap. Paul know say if he no confront Peter, e fit damage the church. The same way we suppose correct people without bias, but with love, always with love. Sometimes sincere Christians, even leaders, dey make mistake, and e go take other sincere Christians to help them return to the right path. If you sure say person dey harm themselves or the church, try the direct correction. Whether we like am or not, we all need to learn how to give biblical correction to people wey dey sin or dey in serious doctrinal error. Without correction, people, church, and families dey enter ditch. For 2 Timothy 2:23-26, Paul show Timothy and us how to give gentle correction. E apply to everybody, Christian and non-Christian, especially leaders, because relationship dey require correction if we truly love people. Correction no dey pleasant, but na part of biblical love. When you dey give correction, no assume say you know everything. Ask questions to understand well. Your correction suppose to build, not destroy. Be strength by helping to find solution wey go dey beneficial both to you and the person and everybody wey dey involved. Correction na opportunity for growth, na gift for everybody, no be for only you. E fit even be for another person blessing. Remember Proverbs 16:18, pride dey cause person to fall when correction no dey there. So no matter what you do, make you dey open to correction, because that may just be the opportunity wey you need to take grow. Reflection question: which recent correction from God or people I don resist, and wetin e reveal about my heart? How I fit grow humility so correction go become pathway to growth instead of offense? Who for my life fit need loving biblical correction, and how I fit approach them with grace, truth, and patience? Make your prayer come be, Lord God, help me make I dey open to correction, and make I always accept constructive correction wey go help me grow, in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MDVO. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. For Linktree na God Camp. And you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.